themkhat koi khangtang thu jong gen kul ding ahi man in tua themkhat hung gen nom ing. Kou pen, Pu Songthui suan le khak pan in, Guite le Thadou unau ni sung pan in, Pu Songthui khang pan in, Guite u jo in Thadou pen kanao jo hi. In tua pan in kou khang simna, khang 20 le khang gukna ahi, Pu Nokvum khang pan in kou Henphung le Henvum te khang pan in kou Henphung te suan le khak te hiu. Tua sung pan in, kapu pen Khualchin hi in, hi kapu Khualchin u pen ama unau giat pha in pasal nga le numei thum hi. In tua Tedim pan in gal atai u chiang in, Saljang tung in, Saljang pan in kapu pen, China i chiang in asanggam ten hi pen tonpi to leng lampi a. Amau pen, India lam, Lamka lam a juan dan u hile kilom. In Lamka lam a asanggam te kiang a va juan ni chi dan a pai u dan u hi. Ahi, Telnuam, Manlun beh, tua na kepsak in, achi adam chiang in Tonjang ana lal suk u hi. In kou a ding in kapa, kapu i nu hi Manlun pen. Ahi ang in, tu dong pen Manlun te pu kachihna thu in, kou a ding in kakhang gui kijopna tatak u. Kapu bang na don kei hile, kou bang piang lou thei ding. Chi ahi man in, khang tampi ahi ang a Pu Manlun chia kasohna u tua athu, atomin gen ning. Tua khit chiang in kapu Khualchin in ta, Chingkhanjam, Chingkhanjen, Tualpum, Onjanang, Lianvung, Onkhojam, Vungkhovial, tua teng tang nei in, tua sung pan in, Onjanang le, Onjanang, Lianvung, tua chiang in, Onkhojam hi in, hi unau amau pasal thum bek hing hi, tua sung pan in, kapu u, a u pen ahi, Onjanang i suan le khak pan in, Chindothang, Chindothang in Donkhanching, Donkhanching Telsing beh mo. In, tua sung pan in, Nangthonpao, Nangthonpao, tua chiang Niangkhan, Ningkhanniang, Ngailamching, Ninghaoching, Ningkhanmang tua teng piang hi. Ahi ang in kou Nangthonpao in suan le khak hung nei lou ahi man in, kapapi Chindothang khang pen tua chiang toh aman suak. Tua khit chiang in kapalai u suak ve, anina pen Thangsuanpao in tua galkap sunga hung sihsan ahi man in ama khang aman hi. Tua khit chiang in, kapa Suan Vungkhansuan i suan le khak pan in, aman, tanu guk le tapa guk nei hi. In, Ningngai-en, Nangkhanmang, Suankhendal, Dalkhanching, Chingsanniang, Ninghaolun, Paodotuang, Kamsuanmung, Suangoulian, Dalsuankhai, Ninglennuam, Dimnuamlun, tua teng nei in, tua sung pan in, pasal guk sung pan in, kou Nangkhanmang i ta sung pan in, Suansiantung, Manhaochin, Thangsuankim, Nokapthang, Thangpianlian. Kou Nangkhanmang i, ajipi. In tua chiang in, kou Paodotuang i ji pen, Manngaikim hi, abei abel mangngilh sai ing in. In tua aman ta thum nei in, Lunsanching, Chinglamhuai, Suankhatmung hi. Tua chiang in kasanggampau hi, Kamsuanmung in, aji pen, Mankaihnuam Sukte, in tanu khat hung nei in, Mansianmuang hi, Julia Mansianmuang hi. Tena hi Kamsuanmung i asung pen hi taka, Siantuang te mo. Siantuang te hi. Tua chiang in, Dal, bang hi kapa i tu pen Dalsuankhai hi in tuan ve atangval nai ken tangval nou chi keu keu pan kum 12 gol khat in Khalkha, hung sihsan hi. In tua khit chiang in kou, kapu, kei kapu kagen man a, kapu Onkhojam hi in, tua in ama jong, tapa neilou ahi man in amau khang tua chiang hi in, tua chiang kou i khang sunga kapu Lianvung hi in, kapu Lianvung in, Pi Luainiang, Khuptong beh toh ana kiteng in a, amau jong ko ana pha u hi, ka pate unau. In a, Nang Khan Suan, Dimngai Chin, Nuam Khoning, Man Khan Vung, Jam Khan Pau, Jam Khan Ching, Thang Khan Dal, Ning Do Niang, Chin Kho Ching, tua teng hi in a, tua sung pan in a, ka pa bek pasal a ama nungta suak hi. Tua sung pan in a, ka pa pen Thang Khan Dal hi in a, ka nu Jel Khan Niang sung pan in a, amau tegel ana kiteng in a, ka nu pen Bomkhai beh hi in a, ka pu pen Vialkhothang Bomkhai, ka pi pen Niangluai, Tungdim beh hi. In a Tungdim beh le Manlun te, Manlun pen den a ka gen sa ma bang in kou a ka pu hi in a, Tungdim chiang in a ka pi ka nu i pianna nu pen Tungdim hi chi a tong in gen pang ning. Tua khit chiang in a, kou i khang pan in a ka pan a ta thum hung nei in a, kei hi in a ka ji pen Chindeisang Naulak beh hi in a, tua chiang in a, ka nau Nianglunching pen Chinliansum, Khuptong beh, ka pa i pianna a pu te hi in a, ka pa ngong po te kiang a ama lut kik suak hi ka nau mo. In amau suan le khang nei lou, tua chiang ka nau a neu pen hi Luaisan Niang, tua hi in a, ama pasal pen Kaisiankhai, Tunglut te hi. Kou i khang tang thu hibang teng hin chin. In a koma peu tunga nakpi takin ka lungdam. Ka pa hung nusia a kipan tuni chiang dong ni khat ni ni bek hilou, kal ni sung bang hi man in a, a koma peu in a hung panpi in a, hi bulletin te nangon a kipan keima vaihom, kei vaihom khat jong um lou. In a Mungtong te a kipan, media lam a kipan, polpi mi a neu pen pan a lian pen dong nakpi takin lungdam hi chi hung gen nuam ing. Tua chiang an toi hung pi te, den in a, Pa Dalgen ahi, ka pu Tungdim teu hi jong in a, US lam a um hi, ka pu Bomkhai lam te hi jong in a, ka sanggam te, Kamsonmung, Paodo Tuang te, Suansiantung te tunga hi jong in a, an toi hung pia khempeuh, kong lo thei doh, kong lo thei lou tampi tak um hi dimin tua te tunga nakpi tan lungdam, kong lo khak te jong hung tel siam un, ka gen dan ding jong haksa mama hi man in a, a kom pe hung tel siam un. In a, tun sanggampa Thangboi in a, a gen nom le ama sam hi ning. Tuni nikho hi igel a hile, mihing hinan alou thei lou hijongle, pohnat umtah, lainat umtah nikho ahin, eiho dinga mujin alhin nikho, alhun nikho ahin ahi. Keima tunia chulai a nalah uva chapang pen hijongleng, kahung dinlona hi ipi ham tile, tuni hiche ipa u, ipu u, Thangkhandal Guite. Eiho eimite hi khankho, sakho, custom dungjuia vet ding ahile ama hi, Guite pa hi, keiho Thadou te dinga hi mi upa pa ahi. In lang hihen lang hile tuni nikho hi keihon ichan ham khat a hi thil chom chom ima custom dungjuia, dan dungjuia bol ding thil tampi um ahi hinla, hiche lai hi seima bangin eiho dinga i umnau hijongle, ipi ti ding ham, mi gam ti taute na, eiho third country ti taute. Ahi phat in dei bang thil macha hi thei in. Hinla chapang cha hi chu hi sei dinga jong hi, hithei thei sei dinga chu kilhing lou lai hi. Hijongle, ipu ipa in thing umlouna go kimang e, ati na bang chu ahi na. Hichu chu nang hethem in lang. Chule, tun thil neokhat kasei masangin, ibonchauvin ding u hitin, ipu pa, ipa u jana. Keima aphatei kati teng le tou ding na. Ini bol sao jong, ini bol chile kati hung ting kit lou kipa hite. Ahile, tun, Ilu Nemsao tin, ipu pau, ipa u, keiho Thadou te a dinga, ka upa pau, ka bulpi pau, jana chu. Chomcha khat in hung hitin, ana um hite. Ahile, ka tu kit tau tile. Tuhin, masapen in, lekha khat kahin sim nom in. Hiche lekha hi ahile. Naupate in ka upa pau lekha thot na. Ama, ana khong jat jat hi hen lang hijongle, i kinep nau jeh le chunga kona in gal dat vai kinep chan ho hin vet diu ka tahsan in. Kei jong ka damsung in kana mu kha poi, ka lung agim, ka lung ana mama jing in ka upa koma ka sei kate, hilai a ipi dinga, ipa um a ipi dinga na sei lou ham, ti hi kana sei. Ipi hijongle tuni nikho in, naupate in lekha khat kahin thot uvin, hiche lekha chu kahin sim u ding ahi. Upa pa lunghempina lekhathot. Pu Thangkhandal Guite, bulpi pa, upa pa. Jana sangpen le lunghempina amasan keiho anaupate chen uvin kahin pe uve. Chung Pathen anga nomin ana kicholdo ahitan. Keiho nanaopa teu cheng le navanchoi cheng adin Pa henga neihin taotoh jing uvin. Leiya kimu hijongleu hen, nikhat le ikimuto kit diu ahi Pa henga. Chule, hiche a keiho naupate in, upate koma kangeh u le, adeh a tuni kho a, idalhah u ipu ipa u, ama henga kingeh in, naupate in kangehna pen u chu ahi ahile, kathu u, kitang in a. Laitol ilenkhom thei kit nadiuvin Pa henga neihin taopeh jing uvin. Keiho nanaupate u cheng u. Hichu ipi jeh a chu, hichu kasei ham tia ahile, tua hi vet ding ahile. Phungthu eiho hi, ipu ipa khanga chonna dan, custom neite ihiuvin. Tulai khanga kisei hen lang hile, Sapte, nam len jat len dang ho sang sang a hi, eiho hi custom hi athupi hi nahi. Tuni nikho i vet ding ahile eiho, eimi sunga hin, khat le khat jong akithei to lou, pao neo neo khat kibah lou jeh hin khat le khat kithei to lou jong i um uvin. Hiche jeh a kon in, eiho, ipu ipa te kingailu tah nauva, khankho sakho a, akimu mu nauva kikoi uva kasopi ta, kilainat tah a, kipum het kha hi, kipum mu kha hi jongle. Ana kilainat nau, kingailutna pao, tuni nikho hin kavet na kahi ahile. Australia hihen, England hihen, USA hihen, hoilai hijong, mite atamjo hi Jesu. Choi kagel a le, apon mama chu. Hiche lai hi kavet na, tu khang hi kavet na hile. O, ipi kisei jongle choi jouse hi. Sapkangte mite banga law a da, kivaipoh te hilou ahi jeh hin, khankho kivaipoh te hi jeh uva hi, tua hi, eiho hi, eimaho pattern ti taute na, eimaho custom isuhmil jeh uva kingailutna hi van tante ti hi, keiman kageldoh chule, mi tamtah in hitobanga chu igel diu katahsan in na. Hia chu ipi jongle tuni nikho hi chu chu ga aha seida tang katin, ipa u, ipu u, keiho a dinga, ka upa pa u, ka bulpi pa u thina nikho a hin. Gel a le keiho jong lungma u, Pa Thangkhandal, aleiset hinkho nam tapoi, tia kasei a kahil amahon, apon mama jing uvin, ipi hile Thangboi nang beh in ana chen lang, houlimna nei tan, keiho la kahung thei pouvin, tulai Covid toh, dammo veiset toh ahile, ipi pi hijongle nangma in message ana pe tan, ti jeh a chu tunia keima, achapang pen hing katin, alhinglel pen hijongle tuni nikho hi, ka upa teu anga tuni ipi hijongle, keima in, kasei ma bangin, hitobang ho hi, igenthei niu hijongle tuni nikho tobanga, ahi, koi koi hijongle hon, khat le khat ikikouto cheh uva, khat le khat ikihetto cheh uva, hitia chu, sopi khat ihinau, ucha ihinau, ana kithei pha hijongleu hen, ana kihedoh hijongleu hen, igeldoh uva, ikiphung, ikingailutna pau, ipu ipa khanga khat thakhat hina pau chu tua hi ipohdoh uva. Ithi niu hen, ikipa niu hijongle, hitia hi idinkhom jing uva, ipankhom jing diu ahi ti chu, keima tunia achapang pen hijongle namasang uva, pate ho, loi le paite ho, ute ho masanga kahin sei hin tin, hichan chu keima phat hitante.